Haino hailamsako dinini ketal video o tabuk hingke ang Agartala thana bagani ready ungjak tamni bagui thangnai himale babuni bithi najak tongo yang chini yango maya hingke ba Agartala mano hingke aro thangnai hingke omo hingke bagrap mani chikon hingke omo go nanai hini sai kalangjak monai khoroksa hingke parani no hingke omo go paitoni rekha sari go nafaini bo hingke bongka hingke ang rabui tong furu puila chengfru chimin je rang ri kalangai thangka amose onyo borok rok nugui naithokjagui segui tongla suga ang rwsu ano rwsi ni hingke swkang se sawui kalangjak taisa bo rambaya sani rang bo riri faikha ano naithokjagui ba rohorni maliya buino je puila sanai bono rohorka hingke haibani je swkang sanai bono rohor ang bag o jesipan manui rok hingke ta hingke je swkang sanai bono ma rohornai belai hingke tabuk hingke ko sokpaikha gari bo ang saichung hinui ko ang dolno tui kaika hingke thangla tonglai tabuk bwkhwnai sibrok rang suka ani to hingke tabuk khe sokpai laikha hingke swkang ani wire paina granai tar pore babun bithi painai tabuk khe ko wire paimani dogan o thanglai tonglaio hingke sokpaikha o uncle ni romangna o ang hingke to fai brum no hingke bondo hingke teisa kom ke bo mano hingke bo onyo dogan rok ni sai onyo dogan o hingke ang bondo namansi tebo dabal nao tebo kwbang sano ta haini bagui boni romang je ang bag ramani puila o simi onyo dogan paikha tar pore bondo mang najakha bondo khe teisa kom ke mano hingke ba hingke ko salai tonglai uncle bai tamtam colour nanai hinui songo hingke bono colour sai tongmani ang hingke ko bong dogan o amtui hai rok manthogo lace rok joto je nangmani manthogo ta hingke ko yang naitongo ang bo tamtam colour namasa no hinui yang andol hingke ani video sagui tongo hingke ko black kaisa tui haika tebo kwbangma nanai omo phunuk drop se tui haio omo hai colour ni yang bo najak tongo hingke aro thangmala pogoi sangsi o ang tamtam najaknai ko tabuk khe uncle no sai reka amtui colour ang je nangmani colour tubni hinui achukgui tongo ang hingke ta khe ko babuni bithi nana hinui thanglaikha bortolo naimani se bortolo maya hingke ba je jaga mano najaknai ma thangka agi je nama jaga no bajar o se mano hingke bo buna bithi hingke ayang thangka ayang digi no thangui tonglaio tungfla suka kasui kolom kha hingke bithi nama rok no phunukmalia hingke ta khe rok laikha ko bortola sokpaikha haini hai bortola o bulai tonglai thangfru o bulai mano ko faifru 50 bulai tonglaiko tamni bagui bulai hinui ang boto thike camera chakraia bui aro tahnai uansa rok mangjankha hingke ba hwnjaknai rok kirib o bujaknai rok kirib o hingke drugs chanai rok tei phalnai rok manjagui bujagui tonglai pura asukhe kirimasing thaisasak rok bujakjak hingke ta khe bima to kisa hablaimani nagirjalani bima to o simano habjaya hinui andal bai khwnai hablaimani top no naithokjaka ang omo ser no khwnakhe mwsung manui ano cherai rok ni top si o jang khe kotor rok ni singna hinui naitongo hingke frock kaisa naithokjaka ang tabuk phano saimaya cherai rok ni hinui hingke naithokjagui naitongmani try khainai abjak kisa tai tongo ta tei kisa kotor nango ano hingke tabuk oro nokhorui painai oro tongnai rok no omoni saite kisa kotor da tong hinui singmani je omo cherai rok ni si hinui sao hingke kotor rok ni oro se berajak hingka ang khe kotor rok ni hinui tongo tabuk khe nogo thangna bagui firok laikha tungsuka aswkhe tungsuka hinui saimalia kolom tui mar khe nokhosukani hingke ta khe nogo sokpaikha tang nogo sokpai tei suinyada rok yang ama bai kok salai tonglaio ama bo gana o achukjak hingke ba tungmani hari ang haino marung suka bwkhak jaksa sukani bwkhnai rok haino markhe birsa bai suka tabuk khe to hor wngkha hingke babu tok chana muchungjak hinui nokni tok ani ang rimani tok no rathara charna hinui bwthari rwkha ang to bwthai dara bwthari rwkha hingke ang tabuk bono tini puila ma khani ang mo hai khe ang maichupani tok rok ma kwra yaku hingke ang no phuinei
bikhum rok hingke ang no kwrak nai hingke ang no songnai hinui uansukgui tongo naigena hingke konari tui kutung o somoi rwkha basi odek ang odek khe songnai hingke tini hingke to subject unit exam rwnani se kunphuru porijak haphano hanya rike phini hinui paijak kino rainjago bag bo nukha o bag hingke mwnai khoroksa no Instagram tui sahumani hingke boni bantara abui paikha ang hingke tangmo ang exam rwna thangtui bono bo tuni kabui sinai takar jala o boni bag narangnai hingke bo hingke to mandai faisingni hingke boni bag narangnai takar jala o tongnai ta hingke ang ayang tui sanai hingke bono tuni kwlangnai hingke norok bo amtui hai bag rok nangnai tongkha hingke ano contact hai hori Instagram tui hingke ang to tuni rimani glak norok phaimana phainai Bisramganj bazar jora asuk jora hingke ang bo rimano hingke nok nogo thangui to parcel tuni mani glak hingke tini video asuk jora tini o tata.